Tere, minä olen Evert Pom ja minä olen rändäjä. Mä tunnen, että enemmän Eestin nuortel on se mõte peas läbi käinud, et rändama minna üks hetk oma elus või et elama minna kuhugi mujale. No ma olen alati olnud selle mentaliteediga, et pigem minna kohe, siis kui enam midagi siin kinni ei hoia. Mu ema oli elanud umbes ligikaudu 10 aastat juba Inglismaal. Ja ma olin mitmel suvel tal külas käinud ja nagu näinud juba, milline see elu seal on. Ja see oli nagu natuke nagu südamelähedane ja juba nagu ma teadsin seda kohta, nii et lihtsalt ma sellepärast tahtsin ka minna sinna. Alguses ma läksin Londonisse kooli. Ma tundsin, et kui ma ei lähe kooli seal alguses, et siis ma ei leia sõpru ja ma jään üksikuks ja nii edasi. Aga suhteliselt kiirelt ma sain aru, et ma ei pea seal elamiseks koolis käima, nii et siis ma tulin sealt ära. Et ma ootasin, et kuidagi minu rahvuslik erinevus või see, et ma olen Eestist või et ma olen kuskilt Ida-Euroopast, et see kuidagi loeb või et seda pannakse tähele. Kui ma kolisin sinna, ma sain aru, et enamus inimesi ongi sisserändajad ja nagu väga lihtne on samastuda kõikide inimestega seal. Algselt ma pidin jääma sinna palju pikemaks ajaks, aga muidugi vahel peale tuli see ülemaailmne pandeemia. Ja siis ma tulin siia lihtsalt igaks juhuks, kui öeldi, et piirid lähevad kinni. Ja pidin olema siin umbes 2 kuud, et UK läks täiesti lukku ja siis ma jäingi siia ja nüüd ma olen hetkel siin. Elu on päris põnev siin praegu, nii et ma küll arvasin, et mul on hästi suur lai silmaring ja et ma tean kõike ja ma olen hästi aktsepteeriv. Aga nagu enda kogemusest Londonisse minna ja seal elades, ma sain aru, et meil kõigil on väga palju õppida teiste rahvuste, kultuuride, keelte kohta. Rändamine on oluline, sest et saabardab su silmaringi ja muudab inimesi üldiselt rohkem aktsepteerivamaks.